cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 5 tarík Epril ar cónibar 12 tarík Epril 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá za. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhí. Rohingya repatriation gorá saáite zeddúr muckil, goríte yíattún baré bout bicí muckil. Sóiyi Rohingya repatriation or hotá, Rakhaingor hálot ar Rakhaingor razi nore. Sórkare sinta gorér Bormat ze hálot asé, héçe uore Rohingyare wafesire. 215 zon Rohingya dóri félaiye Bangladecór neviye bekanuni Malaysia zatte héçe. Hóboror kúlasa, Bormaye kissú Rohingya ókkolor repatriation goríbolla hoiyé. Híyan fúnite bicí gom lager, kintu hákikot óiye de Rohingya ókkol otodin wafes zai nofaribó, zetodin foijjonto Rakhine State Arkan Armyr kontrolot ar hítarar hátot asé. Bangladecór Chief Advisor or torfóttun ekkán Facebook post ot lot faigiyé, zeçé fura Bangladecór sórkare abas de internetot cúkkurbar din. Beggílin ói baade yó yíane ekkán acá lot faigiyé Rohingyar crisis or uore, ziyán fura dece goto 8 bosór foijjonto sar. Bormar sórkare zanaiyé Bangladecóre 8 lak Rohingyar bútore 1,80,000 Rohingya wafes loi zaibou hoi. Hé Facebook or post yíanor mazé, hé post yíanor mazé aró hoiyé de, héçe aró 70,000 Rohingya baki asé, ze tará aijjó foijjonto verification ot dóni no. E hóborgán faigiyé de The Business Standard or torfóttun 7 tarík Epril 2025. Doktor Khalilur Rahman, zibá Chief Advisor or fúañti ham goré Rohingyar bisaror uore, híbaye hoiyé de Rakhine State or mazé wafes cúk cánti aníbolla Bangladece oinno oinno international group ókkol loi ham gorér. Híbaye aró sinta báfona gorér Bormar mazé dhaáiye dhaáiye hoziya fozzat bon gorá foribó, tar baade Rohingya ókkolore wafes loi zaibar hotá hoi faribó buli hoi. Doktor Khalilur Rahmane aró hoiyé de, añárar hotáttun añára buzí de zodi United Nation e modot diya cúru goré de óile dunú dhaáiyor hoijja bon óibar cómbok dahá zar. Añára acá gorír híyan cántir cúru óibo, aró añára biccác gorír hé thaim híba. Híbaye aró hoiyé de 2018 lóti 2020-r bútore Bangladece Bormare 8 lak Rohingya ókkolor list diyé sóbar gorí. Bormaye cek goijjé de 2,50,000, héçe bútore 1,80,000 Bormar manúic buli hoi bosí loiyé. E hóborgán faigiyé de Dhaka Tribune or torfóttun 8 tarík Epril 2025. Muhammad Touhid Hossain, Foreign Affair Advisor e goto mongolbar din Ministry of Office Affair ot hoiyé de Rohingya ókkol hók ar hefazoti loi wafes zai faribólla ham solat asé. Aró hoiyé de añára beggúne zani Rakhine State or sóiyi hálot. Ehón Rohingya ókkol wafes zagan bilkul cómbok no. Añára beggúne hoór ekkán hefazoti ar supportive etaraf toiyari goríbolla, zate Rohingya ókkol hók ar hefazot loiyóre wafes zai fare fán. E hóborgán faigiyé de Dhaka Tribune or torfóttun 8 tarík Epril 2025. Bangladecór neviye 214 zon Rohingya refugee dóri félaiye Bay of Bengal ottún. Goto mongolbar din ze tará bekanuni mas saáde bot loi Malaysia zadde híntun. Héçe bútore 118 zon morotfuain, háit-añctho zon maiyafuain ar 28 zon gurafuain. Uggúa press release óiye híbar mazé zana giyé ISPR or torfóttun goto mongolbar din házinna. ISPR or hotá mutabek dóri félaiye de manúic ar bot hín wafes Bangladecór Coast Guard ore gosái diyé bak baki action loibolla buli. E hóborgán faigiyé de New Age or torfóttun 9 tarík Epril 2025.